Hei, amigo! Sa tead, et su lõust on piisavalt ilus, et olla väärt 2000 dollarit. Ei mingit püstolit, amigo! See sind ei aita, meid on 3. Ideaalne arv! Ma ei ole kindel, et meid on 3. Me võtsime aluseks Sergio Leone 1966. aasta filmi ja siis hakkasime sellest minema. Ma tahtsin teha žanri lugu sellepärast, et ma olen selles teatrimaastikul suhteliselt kaua juba jännanud ja kisub rutiinseks. Et minu jaoks see kõlab, et see on minimalistlik satiir. Tänan, sõber! Kuigi see ei ole ka päris täpne, sest kui sa ütled niimoodi, et sa kedagi pilkad, siis peaks väga täpselt määrama ka selle, et keda sa pilkad. Et ma pilkan inimest, ehk siis ise ennast. Kuhu sa mind viid? Lähib linn on Alba köök. Alba köök. Aga Vester on tegelikult midagi väga uut. Midagi väga-väga uut minu jaoks. Selles mõttes teha teatri lavale ja sellepärast me seda väga teha tahtsimegi, et meile tundus, et see on midagi väga uut ja me ei olnud nagu keegi nüüd küll kuulnud, et Eestis päris westerni stiilis westernid kohe nagu tehtud oleks laval. See on mingi sõike meeste maailm ikka. No see, kuidas me proovis oleme, siis mehed saavad kokku ja on nagu poisikesed, võtavad oma püstolid välja ja panavad kaabud pähe ja hakkavad paugutama ja ja see on see western, idi ja veri ja pisarad ja... Tule ja võitle! Tule ja võitle, kuradi sõbras! Miks siis ennast pilkama peab? No... kuidas siis teisiti? Sa ei saa ju ennast väga tõsiselt võtta, sellepärast, et vaata, milline sa oled. Sa oled ju naeruväärne. Sa oled 1000 isa poeg ja kõik on samasugused tõprad nagu sinagi! Ja su ema, blondi! Su ema! On parem, kui me su emast üldse ei räägigi! Noh, kuna see on... Western on kuidagi hästi nagu egode peal, mulle tundub, et need tüüpid on kõikidel väga suur ego. Ja siis, noh, see egod on ju väga naeruväärsed siin ilmas ikkagi. Mulle tundub kuidagi, et see on see punkt. No nimetame neid kauboideks või mis iganes, nad on ju sellised mehed, kes ei ole kohustusi, kes on vabad. Kes meist ei tahaks olla selline täiesti vaba mees, teeb, mis tahab. No sellepärast nad ongi legendiks saanud ja teha seda siin laval, see on imeline. Noh, need hetked, kus sa oled nagu vaba, noh, selles mõttes oledki vaba, kui sa oled selles rollis, sa oled veel kõva mees, ka lisaks sellele, et sa vaba oled. No mis saab veel midagi paremat olla? Jah, selline, ütleme, et see mingi essentsiga tegelemine, et see alati tegelikult ju toob kaasa mingi lihtsustuse. Et aga westerni žanr peabki olema ju lihtne. Et see, et siin on mõnes mõttes väga lihtne lugu, see annab minule ja kaasvõitlejatele võimaluse rohkem mängida. Pikk minust pikem, ta on blond ja suitsetab sigarit ning ta on üks igavene siga! Siga! See on hea keskkond selleks, et teha luua lugu ja selles keskkonnas tulevad ka väga hästi inimsuhted välja, eriti hästi tulevad sõprussuhted välja. No me ei tea, kas saab öelda nii, et see põhiline lugu on nagu kahe mehe sõpruse lugu või reetmise lugu. Aga ta vist kipub natukene olema, et seda liini veetakse seal kõige rohkem selles loos. Adios, blondi! Mõtlesin, et sa oled pääsenud või? Loomulikult on mulle tõsi taga. Sellest, et kui me lihtsalt pulli hakkame tegema, siis ei ole kellegil lõbus.